Oke, halo guys, bertemu lagi di channel Rayhan. Dan kali ini kita akan bermain Super Crate Battle lagi. Dan aku lagi gabut guys, gak tahu kenapa. Dan guys, aku lupa kasih tauin kalau heli di Super Crate Battle itu meledak. Namanya sendiri kalau dipukul. Tapi harus pakai, kalau lebih easy pakai boombox gitu. Bentar guys, aku lagi mau setting jadi ini. Tembakan maut. Dan ini masih wave 23 guys. Berisiknya. Entah kenapa aku gabut. Video nih guys, lihat Titan Stikerman upgrade yang terbaru. Keren. Stikernya kali ini tingkat 2 dong, agak lain. Oh ini. Oke guys. Hello guys, welcome to my world. Aku pukul. Oi, kenapa enggak tackle? Coba liatin teman-teman. Oi, tackle woi. Mana bisa tackle ngambek. Alamak. Ada. Jangan. Tar guys. Oke guys, kita sudah skip dan ini kenapa banyak. Oke. Maju. Ah, Paul. Pau apa? Paul woi. Pau yang kenal sudah pasti tahu ya, dia YouTuber. Terang. Nanti kocak mana bosnya. Terus di game ini juga ada bos ya, kalau barnya itu warna biru. Soalnya udah lama nggak nonton episode ini guys. Mana Bim? Mau gosong? Oke, rasakan. Lah itu di tackle dong. Maju, trio Titan. Hati-hati kalau udah web ini guys, kalau kalian kecil seperti boombox, karena bisa ketarik pas dia Bon baby Bon menyala abangku. Kasian guys, kita lagi yang skibidi. Itu bukan skibidi ya, kloset. Bukan kalian guys, parah. tiba-tiba guys.
Ya, yo. Tapi lebih keren di Ultra Toilet Fight. Lah, ini malah cemplung agak lain. Dari tadi kita diserang guys. Kocak guys. Ada yang minta bantuan. Mungkin yang ini yang teleport woman itu akan mudah ya guys. Mama, saya takut. Lari. Kan kita bukan superhero. Iya. Superhero. Oke. Serang. Emang tereret. Dan nanti aku bakal buat video Minecraft guys. Selain ini dan Solar Smash nanti. Kapan aja masa depan Sofi kiamat. Agak lain. Lontong. Kita harus saling membantu guys. Berarti alamak, kalau enggak saling membantu kita yang meninggal. Adanya guys. Meninggal. Musiknya off aja apa on? On. Ya on. Parah. Bim. Walaupun nggak kena sihir. Sigma boy. Lawan yang armor kita guys. Sampai kiamat guys kita tendang. Lihat. Pada gosong. Enggak gosong juga sih guys. Dan dia api. Api dari mana? Entang dia hitam. Bocil hitam. Yo. Bakso. Kita bantuin. Biar cepet. Nanti dia. Tapi kalau yang Jimen agak lumayan susah. Ya, karena dia suka kabur. Mungkin dia minta emaknya kali disayang. Oke.
Bisa aja nanti aku masuk rewind dah, guys. Biar kalau main Minecraft ini beamnya juga kalau kena ini dia akan meninggal. Wow, seperti di real life. Enggak juga sih. Duar. Duar. Meledak. You are my sunshine. Parah. Better than he can, woy. Better than he can, woy. Parah. Yang bener better than he can. Better than he can. Enggak. Liriknya aja tulisannya better than he can. You can treat me better than he can. Gitu dong. Oh no, waifu. Bukan waifu, guys. Kalau cewek waifu kalian. Lah, kepalanya lepas. Ih, takutnya. Dan sedikit lagi Chainsaw, guys. Iya. Chainsaw Man. Tadi Chainsaw dia kena ngomong aku. Gitu ya? Iya. Tis. Fajar sekali. Tis. Memang fajar sekali. Dola. Kita salah dola. Aduh kita salah dola. Kita salah dola. Kita salah dola. Aku bakal ada Harry. Wih, itu Chainsaw-nya. Dari atas, dia dari surga, guys. Nih kayak gini. Chainsaw-nya gergajinya cuma ada 2. Terus damage-nya sakit. Buat Titan aja bisa kewalahan sedikit sih. Bahkan nggak boleh lawan pakai yang kecil, guys. Gampang meninggal. Emang sih di episodenya gampang meninggal kepalanya. Itu apa? Oh, yang last stadium light. Oke. Meledaknya pas meninggal, kocak. Barnya kocak. Dan guys, selamat tinggal lagi ya. Ini orangnya pada sedikit nih. Aduh. Dan bye bye. Sayonara.